Ал енді Абылай, просто посмотри направо. Эй, Диана, гаради, куда смотришь? Смотри, теперь запомни, это твоя жена. Сенен айелен. Бүгінен бастап у тебя только появляется одна дорога. Работа дом, дом работа. Старостепенный налево, направо поворот нету. Запомни, это твоя жена. Харам, на меня, на нее. Запомни, пожалуйста, сенен балларынан анасы Алла қаласы. Үйінін мәні сәні гүлі. Аллаханна осы құсынды қондырдын, енді осы құсынды ұшырып алушы болма. Енді ата анан балашаға жанұян үшін ембек етесін, тер төгесін, үлкен өмірге қадам басасын. Сен осының барлығына дайынсың ба? Дайын. Шапалақ. Қолынан ұста, бұл қолды енді өмір бақыт жіберу үші болма, тек қана жақсылық, бақыт, шаттық. Ал ендеше, бүгін шаңырақ көтеріп жатқан екі жасты құтты орындарына жайғастырайық.